mancho murigererio gusi voice nande ni bagalini na irego gocha screen yago sincho koletere migano unatogenda tukunyakora kurwa sibinyuro au lero tole chinse muchia nyambiri bokimori iyo gotoka ime yake gogi ase tuachire gukora story yo musawe yo mo beri gagotoligia singa kintambe sana lero kitwale kuruguruchira utichiga twateba ngatiga twete at least turarora nere story kiabwate yo bugima bwae mungwano yiga nintakana nande no musawe moke oiboire mwaka 2002 kero kulige gwikira boniga ine miaka 23 years old musawe moke asengencho yo kwerigeria bugimo boiga iseni gasirete ekerare nda ya mama muhabo banyara tara iboru ekero isago sira isasire to motinyo saba omwaka 2002 mungwano yakaiburu motinyo 11 omwaka yo 2002 7 8 9 10 11 5 months later naliyo musawe iga iboletu. You can imagine that story. Ngina nere ni gasita gasiri bugimo bwaye omwaka 2020 no musaye oeteiro bugimo bokongu lakini rende tara give up singa chama itenga education nero yentu yo gakira motobo yo bugimo bwiga bwa bono yo mungwano yiga agasoma agakora form 4 litangani akanyore grade GC akaranga bono nchirete yara tobo bugimo bwiga uikairore akairora nanda gacha akanyore grade B minus asinga ncharenge neganga yako gende university sasa mosi ndiya karangeli ku Machakos University iya chitaka soma omwaka oyomo kurwa school fees yakamulema oberega akore gasi ya mujengo chinsemo au wikiraboniga aliye encherara isani school fees bono ya sinyire wamuire gotoligi gosenanya rondo bwensi uramukonye entakane kabwa tabuya ikamenya takane ukaibwa tabobe egasira oyatete kwibwa tabuya elia konye gesaku nabo igai mukiri etali asobo gato kwa nera tuigumo story ya enereri ales kurugagu oyoranche ko mukonya nguchini ko beke namba ya esi miase screen oyoraga niko mukonya elia nyore school fees agendere na masomo aye amukonya na nyensaye na bako busisini chema kana itingoro ko yegusi boys yore ndugo biyande kabisa amangana na kwanira mange sana ngwantegera na wangu ategerete gocha nabo gwakwanira stay gwakwanira urimo se kirege ntuna gwakwanira nabo kireye tarasanga mugano nje wano nasireti omse omwaka wa 2002 konyara tinda ibo kero na ibo anje na chaite kwa uji story omsomi na arenge iganaiga mpaka gwa leo imbwate image area yo no musare korokana lakini tali na moroche una twaika nande 2020 ngasirio mungina enarenge form 3 naro kandwerere fi agakorere kibarua ore ICF ongakanire fi enarenge boarding kero naika form 3 2020 mungina agasira principal yale nasinare wasomye school yo yari ko kuntana secondary akero bacha matanga bakare ICF ngaenda form ngatambuka form 4 ngasoma ngakora form 4 ne fie yubari seti ngakiya matanga ngakora form 4 nganyore grade GC plain ngateba no nginda akore juwese njutinda eta ande na wate ambitions ngende campus ngaira eroko school kurkunyambiri ngakwano principal rengo ngamotebia igwa chibunandiga timbwa timoibori nentaka nande na korre form for kintingeteti nonga njire ngira ne school yabo lakini no engo ira na timbwa tinchiranda akanefi akante oraja no meki amate na bongo meki akangarenderi baga akante yaye ndokora bateba kuri kibazo cyo kora just exam ebinde byonse pi ntokorere principal yuwe kanyigo ngaswe school kera naswe school ngasoma ngakora amatemo nganyore grade GC plain
0.45 point ya mekambura nande ngaira na sare ngamubori bono nawe yale ngengete lakini na ateriri yakeigo nande timbwati means bono ayo nyambiri abunyambiri bado ngamubori asogwanja kwao onge last chance yoka kingo gwaro ariwa nande tingoira nante engi kiagera nabo ante onge last chance I will make it abanyigwete agankirira kiregente ngakiya tansa bitu na chiamatemo agankirira kirefi ngakora kera nakora amatemo a form 4 ngaeta ne B minor ngarangerwe campus ya Machakos University ngaende campus. It was on 2023 mutenyo kyanda nari na join it ekenyororende ngabataye iwa na etire chie campus lakini timbwa tinchira na kimurangonye bakabeko muchango ababanchangire tikibesa na kicyangonyete ngaswera esukuru na kibesa ekiwa coding ne course nacho arite ya civil engineering ngoga ni wale requirements bakugani kwa makoswe esukuru materials kwa makoba bako bama ukubeka esukuru watete kwa mu engineer na ekaria yana na detembo mu engineer kibasa ekibanchangirete ngakigora gore ebintu byo gutumeka esukuru igatigara kitu kama kiri bwisano koboko ne fie yatakaire gento ne 10 imaye gwaswe esukuru mumuro minto naro bakore gasi yanchore neria ari kiro mu kibo muntu tari stable mono kamoteirende kibesa kyatigaire kurwa kibesa na changire tukuru kenyoro ebesa yatigere kiri bwisano ne fie ganiri kiri bwikomi agante ino tigate mechujini na kiakonyora kibesa ekyo nabachieta kaimo kironi yekiri bwisano tokamenda na kiri bwisano kyatigarete kikaba 10 kenda ngaka nefi ngasoma SMS tentangani ngakora eya kabere ngakora bana karana nda SMS ya gatatu na ganiri ngore neck na gokora neck yewe banteti I have to clear the school fees or 69,000 ngakane kibasa kyamatem bana ande ngakesi migochaka ngabatei bana igwa efi eri naruete narukiri bwikomi nefi yons pipa iya ebwande ko 69,000 igo nimbo regento buna 59,000 ngiri efi ngakane kyamatem ama ko nganchira ngora amatem koranda bantu ko torabare chilonche serikali help bana according na abu asina chiete Machakos University serikali teriko ngaron senge ngokora e diploma ase university eba kante mbali kwa naroni ekaro kore e diploma ase university unless and otherwise okora e diploma ase TVET nalio konyora eron bone kabature itiju na ikirego join yororo tingo nyara ko butoranchira nande ko chikabe process injiko difa kurwari ndi kama sitting ngo difaira ebintu uneyo ngabakira rende simigochaka ngabatebi kibesa kiganiriye esukuru nyuma yakora amatemo bagante itikatoro togotemera stokonyara ekaire gento bune wiki emo nandi ngaborende bese eri na kiamatemo isire goikani nyore oyo wakira ningo momuro minto yo mirete esukuru yo monene oyore yanchore gaiga agante ibona siekire njirate yo pi tuatemera stokonyara na kintu ngio toraon anga bate ibona kitokora agante style te ora ndo saberivaga nganda mbaka urende ngakwana ne directorate agante njirate yo toragokonye unless wakana no efie nusu origine chiamatem na toragokonye kabate na njirate yo pi timbo ati ndo ran sponsor anga kanire efie yo abor bana kingo kora nte bana chirate torago konye unless and otherwise ando origirende no aga figa ke igore toto use tokwana na bali bakwa exam okore ngacharende isiko ngarakire wiki ya mongo nyakoriye nchirango akira bali nabasani ubona ukaruma cyakoze gacha gusi ngacha Nairobi ase yango yane yarenge
ngabera nererende ngonya kumweresa igwa goche chibesa nganiri ante ibona abuna kitoje twakora kacha gwakira abairi n'abasani ngo babongo bateirende nachiete sukuru lakini yaike irasi gete chibesa chiandemire mongonya ndakora amatemu so tati ningore semester yenta emodule yentangani ndifa ngende nande nyakuri chibesa ngansome ngorangwa ante isai na kong chibesa nchiborete lakini rende nchira netoke kurwa wana rende amatemu ikire abana bayikaransa amatemu ngateba rende amatemu akoriru timbwati injira njitindanya kora na kingo kora kiranaira ne sukuru agante ibano amatemu ikire gokorwa lakini wanye bado ko chibesa no to kubeka ase system bakora amatemu metinyi tatego che December bona ate nisa kirende bado ngaira na Nairobi tigarende nchayo kore ibarua bibya muchengo na nakora muchengo nabekira niebesa oseneisane so tatige wekinga kieyo ngende ngakane chiamatemu ngakane ne fieri na nyorire pero nacha Nairobi kachaka tuba so industry ya kora muchengo ngasangi bado nimbwate challenge yake juebese yo kwegu neta getoragire neta geto wesibi notete sabuni notete yango kubeka bado nganyora ne challenge negasi etokora ya juakari ya mjengo tari gose kari gotokera rituko okonyora rero kwagore ndagira ande mambi kwatema gutara gose nonyore yabura so like nabo sangi kwabero mutinyu mugima nyumba tabwatigasi Kenegeta iyo okay wano sangi yabere challenge no promise iri kwa batena tigogendo sangererio irane December kora matemu teyo to goikirani andi na ebieka bono nayo muibori na ebieka mbaka oragire ekabe challenge yake amakero yabe challenge ritu kari monganda chigasi jamjango osangi orega turi kumanya mambinga yugo chigokora nganda wakorega si ya mjengase kanyoro madam ya mekuru ku madam weren akamboria tata na kiorega iga wantu gotoke sukuru amate madam unande iga tari gose na so wanja kwane ngokorega si esengenjo ninjete sukuru lakini ninde mirase asegete akambori naki ante unande iga ngorte fonga kora ngajire mbake campus na somira keigo lakini nairanire isiko aseki na nechibesa baibori babo mbaro amate ya timbwati muibori ninje bieka kambori ngayo menyete amate mamenye asa menyete na sitore tari yare mono ngamoya direction ya sitomenyete asegete tu akorre to montega asi agatwa kanyumba ate ivone senjurende mo cyo mwangorre gasi hiyo kanyakobera abu kerongwa agacha mwanga agachira no tomenyete rende ni hangi ya nekero yachire most of the time jengo toko ande no menyete cube aga cube ebi site ebikwagaju mwabeka ebintu byokwagachororo gamote no akambori no menyete ona akambori atu akiwatekiri mate ivono timbwati means yende na temire ngingo lebigasi ebyosi ninyore efi so tatingira ne skuru ngende nkore kosi yani okay ante ibono nonyare egasi yenkonguga kamate ibono madam timbwati means ego bidi ngore juni ntaite ndagiri ante ibono koraiga nimbwato mungwana gete tigango tomego chiororo nabara gokonye so tati dosento nyore means wirane esukuru bona ronto metemba kabuna to miranire nae oseni mtokonya ne birengeri nyora kabesa ngira ne skuru ngenda riekosi ya ne ngori so tati nchoko no abana ba mintu nimbwato mwana makoko mbwati korunze kwa nege sakubito gyonse Mancho murigererie akero kwigure story ya baidenge kwande yukuruko ngoroko badia nyari kiongeri Obadia Nyari Kiongeri yeyo mancho murigererie akero kwigure story ya Obadia Nyari Kiongeri no mumura uko irwanirira sana asa kolire no amberira konga asome acha konyegesa kukiabo asengencho umurumu abona aromuke okumubwatire ngare
era aigete form 2 efi nere kabe challenge batatiga bamwire course ya mechanics bono no are sumuro mintu yuri gyanchore kiranyora kabesa abo kwirworrokererigwo ekero yabure nanduira naka yani goro chinga na yetegemea omochio bono ninjirende etegemeo in case nse konyora enchira nsome nabo ngokoe nabo bandi bonse balenga mulesi minte tore batano moise koyomo bamura batni no yokalenga nchendo oyo kabere kuru omwera stibon okay gomo muspati naro munene koro omomura monene abwati gune nyarukeyu alafu nandu momura naro alafu nchembo ati momuro alafu ni rastibon korunza okay bono ntitenda kwirina maiga ke abantu bategereire mugano goche na kweresira kinde kura kwirina maiga kuna nali kukoresa mwanju muligere nyuma ntara mpolisi waliri mungwano yegekera na mategereire nakunya kweresa iga abantu abange balimo kuligere mugano iga balimo kiro muntu nabwate story yae ense iga kiro muntu nabwate mugano we maybe niliotara kwa na abantu bamanye story yawe ngaikwa rwete nabone gabaka gwikire gaye abantu mbali nyasa konyire ase neema yae ase nchire ya mose yende babwate story yabo barakweresa bakukuminga onye nyasayo konyete usoko iboli yabiko munyana onye nyasayo konyete na inche maybe no yiga nyasana bako mukonya mungwana yigekera kweresa story yae just imagine okoiborwa kwate buchi story ya tatu mino igotali ati mamu mina arwete boye agusanya omirenga tatu mino na renge ororo lakini koibure tu ekera konyora asirire metinye tano mongino mwabaka bubwata gocha paka nahera gacha gusira omwaka 2020 call form 3 oyo berega kuba support gocha mungwano yegerega form 4 akora tachi gweta na anda akora ilia kabere asingincho bokonyi we principal nero ya mwigwete ngana beka mukonya asingincha bwate ganga yo soma okire university mumro mwabo okore gasi umuchibo muntu akamukonya kibese ilia chakero bwo university lero ikire bintu byasinyire mumro mwabo moke ikire form 2 kibese yasinyire otigire school bone goro chako tebanga ekra kuligire nere hope gora de utolenga education is the key arochinga nero wate kebungu kere gole amaseseni aso wetera yo tuligere tina bora nyolenga kwa mukonyire sinjira ya mose yende ilinya saa moseni nera konyeke otemere konde university okiro rosomire tachiti gukora matemu yo mwaka bo mwali umwaka uli mutanga tachiti gukora matemu yo mwali wikire bintu byakorere kibya kwamire oiraniro chake gukora mujengo aiga mujengo saa gukora ni yanko ya emete Nairobi Kajiado County maite karolero ngai ujali maite Kajiado kine banta bange bagateba Nairobi bono aiga sianko ya emete na hertali atie komboete na se site umuntu gitako mukore gasi aga cube garende akaranga rende gauna bakomenya aga piki mungwana oiga herba menye ororo nere mungwana kagende to gukore gasi omera neli shabiki ndi toligo toli watch story chitu cha Gusi Voice ali Kajiado iyo kruko Helen mbia muno Helen yo nanga grete simi akante biuro kijane kiga ndio kijane kinakruki kanga kresi ngamutetimba tu problem twakore migana abantu bakonyiru maybe no nere nyasana bakumororera mabera to kumanya ngakiyago to kumanya na boraje ngakigonyore ngumundi naro mororire anyare kumukonya kandi tonya kumukore gasi ya mujengo okulire mu murugo yigo umusawo musiniga nabo ku imagine ntanyare kusumwa none urubaro ntanyare kubwo ikisimiti lakini ganga yaerenga kianya ole kibesa at least usina changa ire ne school lakini cyangire guisana nata ke kuragera nata te kubika cyanga you can imagine no nobody at home bible imbayo uguto bataka bado mbororo one ta kwete sa gutamira ochire story elitomokonya mwana minto nsango konya ale senchira ya mose nani matinga yo toligireti nabo go feel pain yo mungwano ya sinya sana kurustia sa kongo there at least you are somewhere no moyo bo konya bado no buate na bali ba konya tali bachibwate nelinga okonya no moyo kubikandi namba ya esimi ondora atakumwakiresi personal esimi nabwate ondora atakumu support guetere simi yae
na bongo beki namba ya iga undi bwensi ya mwakire simya mu support ya sinchira ya mu seyende kara che ka kumwakire simya ndenga mark na ite bantu bali kwambekere temba nkonya tena nchina bongo tanga ngambia mwana ubugi mabwine kama ukina nkaga iga struggles nominal wetere mu gasomo ngakichi alenge nominal okora amanera ale wakali ega umuchibu omuntu abale kwendoro o ali kile n'umuchibu omuntu akalure kamwaerene ode ikira lituko marago kimambi nandwira no marago ona baseri akanyorenge nere yo agatoragiri eyendo utwakanire school fees tuamenyete igo masakara yake ya igo watin tangu turanyarigire ne ntangania ere death certificate yo ya mamu nto death certificate eyo okay asile to mwaka 2020 42 years yes very young pole sana ndugu yangu moyo ni ya tatu mino eyo asile to mwaka 2002 28 years musaya moke sana na this is your KCSE result slip. What I mean grade B minus 53 points. Very bright student. Nayone birth certificate yao. Iboire 27 November 2002. Miaka irengo wate po so far? 23 years. Yes. Naichigane fee structure? Yeah, school. Yeah, Machakos. Yeah, Machakos. Term 1, 39,000. Term 2, 37. Egani year 2. Year 1 nero. Nero. Year 2 na year 3 bado nero. Nero ye. Waso mimi yake tatu. Yeah. Egengi yake. Leaving certificate. High school. High school. Nyambiri. Nekene KRP. Okay. Umanchi muligiri ne school ID. School ID ya Machakos University student ID. Ayo raga niko nobirega nekene kibandikia. Yano muntu ochitene bintu bya byonspi asingencho aganetyo bokonyi bwao. Nene krate to apply help igasinya. Ene certificate ya to apply help into bicheti cover asingencho rende university igasoete nelinga ekwa egwanchira help beke somonto okore degree activate yaro muntu okora diploma na bastiri ra kunyora help according ninchira to resre nene fee structure ya year 1 na year 3 talbo year 1 na year 3 so nyasai kara gusuki olisko wagu omokonyo mungwano yose nchire ya muna bako mukonya elio obugima bwa nere buchenchi nere lia akonye so nima itabantu nabange baganityo bakonye skoga lakini uyo chira story to kumanyanga kia nyasai nyasai nabugwetere mechanda yon spirit kitu kumanya lero yo to ligereti you never know is watching. That is all I always say. Bono igo isikonyo rumunta go konye school fees nebane semester nebane yoraga ni gukora umwaka nabo stirio gwira no kore kosi yawe abongoira nankore kosi yawe so pa mubwate a try semester pa year semester chance period ngachiko ya cost pa a try semester ya so mwaka ebare ko sabe fee ya 70,000 ebono ekro kora times 3 gon 210,000 my course course ya. Yeah. So if people send you money in your phone, can you be accountable? Nichi basi cho ilio kana school fees ilio gan oira school. Yes. How sure can we be ngano oira school? Oh no, according no monto ntomete madam Weren. No monto ngamine tisana. Na in case ekero na nyoro bakonyi na bongo ngoira namote madamu asina chiete ena nyorete igana iga. Eto kwa nere birengere lionte igono kora igana iga.
igo tari gento ngwenda nkire nchibieka nchae kwibanga bono na nyoro obokonyi tiganso uchiasigete bono madam era ni angire nere umuiburi one sofa iko merete senge jojo gukora igasi bwa oyo on connected mbaka na chiro kumera ni kesi bono enchere igoke nande ngoira na sare mata madam ebesa na nyorre nere bono tigare ndingira ni sukuru na kitokora amatoko ne urengeri nere okay do nere bono sai na to kwaniga in case of anything nere ngora kresi na mata madam igo okay yo mancho moligeri tuwaga ntokora mugano yo isiko bosobara kine singing nje mbura that is why toli nyo batimati ko sawa bisho simbe chikorokana na mugo twabera onye turi korokana biya you know ande by the mot support nyo achitaya to kora chistol twa kora chistol no ani ndo na de charokana biya bono Obadia yes deo kwali baga chase camera ega okwandro muntu kuligere tichinse chiga umusaba bokonyi buli uragani nabo igo orune namba yawe yesimu na ingana lindirio nsura kwane togochokora umugano wiga abantu abategereria buna mwaigure wewe minta bairasire gocha nche kinda mente asa ya kwanire una ande gocha kwane kore gocha gaiga enachire kuri yobokonyi no bakonyi obongori ngori yobokonyi we school fees ju ekana chite school fee ekana chite school na swamira lakini tinda akora chibesa chiandemire ona chira asemore asoyo ndigereti sai ngo basaba bokonyi kirie akora nyore on support I will appreciate too na bokego ngonya na uya komekie chenchi asogi mabwana na keronda ndagende guchiga un succeed na bonko bainyora na bonko inyora buna turu muntu gete na rogera togi mabwana bwasukire mbaka sende sai nigo obosaba kwane nigo ngo babori aso uwanja kwaino onye kubwate nchira yogo nkonye na bogo support kiria kora nyore I will appreciate it too so 39 bogi mabwane bo change nkonye gesa kukia minto abana ba minto bonsipi nonde bwansi oli oraga niyo bokonye ewa namba yawe si namba ya yesimi oyo oraga ni kondi ere asora nyore ere 07 07 63 71 90 nande tigangirore 07 07 63 71 90 nere namba yesimi ase elieta kore to Obadia nyari kiongeri Obadia nyari kiongeri yeah. Right mwancho muligerero gusi voice Obadia nyari kiongeri buna rule namba ya yesimi go ni maitenga kirinya sara suki ngora nande mate investing gwanchero muntu na bukuru school fees ngora kirinya sara gusuki ucha somo muroega amokonya sana bagusini ni mate wakonyera bangi no iga tuguchukure mero ekirora mukonya ko bagukurwa na gukori gokoyebwa kora ruche somo ngwano iganya sana bagusini namba ya seminary yugagu ayekora mwakereta ikende onsi orange kira mu support na ndo tebiringa no yo mutuma gocha nchitimo maite neri shabikiri go toligereria na bingi buna nona yo ratuma muntu gucha story ando era siringa ne baingi ngina singi bono nere okomukonya most of the time igokora mu support na ndo tenga ne bakwira akibankonyire tikangira ne skuru nsome kara ira ne gocha kurwe testimony ga baadaye na bongo wakira ngambi yamono singi chiyo komukonya namba ya seminary yugagu enchorora mukonye site ya usini Obadia yes ndogora na site ya kusini nandi maitenga nkonya orora silitalia Yesu toko moyo toko banyangwe ukolire you never know is watching toko manyanga na bokwetere mechanda yonspi you never saw your father your mother died
sino mubwati njira, you never know the right time. Takumanga kiiga nero Nyasaye akoreki akorodi. I know there's someone somewhere watching you, and someone somewhere will change your life. Yes. And you will come back to give a testimony. Yes. Amen. Amen. Miamono. Tigankoro mugano yoko asaiga. Kwate bakorukwa nyambiri. Nyambiri bo mwagamo. Aiga kegogi. Miamono mungwana oiga kuru Nairobi bakagocha gusi ase nchogo torigia. No ene fair inchiranya olete ne kongwika na steering ko ira nare aende gasi aya mujengo. Singencho kunyago changa. Please, for me, change the life of this young man. Your small amount nabeko mukonya. Namba ya simu noere gagu. Just call him, encourage him, support him, and God will bless you. Timatikende komenta chema kina ichinkoro kutumbera na sumugano gocha.